Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe ya. Aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh sector. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo. Joto no ma siri phi ou, ma hing khe bo Bru songrungma mthoh rao press meet khemo miya khe Masmara Pan Bagan wo Sunoboti Reang thoimo ni tui ye. Akhe tre zaga wo pho no bo hodu song song ye tini yo, hothai kau ye, ha rao pehkhau ri ye, bo ONGC ni samung tangnai rao. Bodei khe houhba haba khe ye chánai rao blung porboto rao pho no, nosto khe ye tong ou. Bo nosto khemo zaga khe ang tre nono siri mchu phi ou, bo Pan Bagan thaoh ya. Mono Cholingta Gausaoba, Nouhbarai para, Uriham para, Donjoila para, Longkarai para, bo jang khaoh bai pho no tini yo blung porboto wo bodei khe mdu song ye, tini yo hor mthai kau ye peh ri ye se dalam toi se, akhe bagan khemo rao haphung kaohkhlaipai ye, kluhkhlaipai ye, pehkhaupai ye, bodei khe ongpai ye tong ou. Ma hing khe hasaoh ni brouh rao, bsing ni brouh rao le mungha pho sarao ya ong ye se, tini yo sorkari borkari hoih mi hing ye se sarao ya ongpai ye, bodei khe ongpai ye tong ou. Ma hing khe, bodei khe se tini yo, blung wo pho no tini yo bagan boksa khepai ye tongnai rao para bsing rao wo, akhe msou tau nouh ri ye tongnai rao pho bada kha ye pho no bada rao kakhraipai ye se bodei khe ongpai ye tong ou, hasaoh wo saknai ya khe ye bo ONGC ni samung tangnai rao ongpai ye tongmo ni baoh panda wo joto naichom ye, bodeima rao no chihkhouh nai ni baoh panda wo nrao no ma siri phi ou. Joto lugo rao no ang tre ma siri phi ou, Pan Bagan Masmara wo ongmo dei khe ye tre para gboi yo pho no bodei khe ongmai ou, ma hing khe bo hodu song ye hothai ha bsing kau kau ye pehkhau rinai rao tre zaga wo pho no ongpai ye se tongmo ni baoh panda wo broi chrai houhba haba saang saohnoi thanng ye ma tongmo ni baoh panda wo, tre zaga rao pho no mthaoh ye hoihmai khe se hamnai hing ye brao no ang aini simo dei khe ma sa phi ou. Chung bo thanngnai 27 tarik, 4 mas 2024 ong bai ye, bar khebu Sonibar. Abo broima mthoi yagmo ni para khebu Pan Bagan. Aboro khe Pusaorai para hing ou. Broi ni mung khebu Sunoboti Reang, bini bsai khebu Motonloi Reang. Post office khebu Krishnatila, brao ni thana khebu Pecharthal, Unakoti district. Thanai 27 tarik, 4 mas 2024. Aboro wo Haba thanng ye maisong thao dei ye hoihmo. Abo haba ni pherao ye saroi ni bsa time le si ya. Ang phuh wo keha toisa wo time khaih ye bera tongmo maimo ni mono joto chung bo jora ni khorang wo je bo channel nai tongnai rao no khe ma siri phi ou. Bung no je búthaihnai ba taingthaihnai no todonto krome yo bini sasti onujayi je tongmo, abo no sorkar bahadur no pho chung onurodh khe ou. Brao no pho bo no todonto krome yo je bini sasti onujayi sasti khe ni ongthou hing ye joto bo tini media bo jora ni khorang no nai tongnai channel wo joto borao pho no sini ongthou ba je bo ni kosto je bini poribar wo chakri ni upojukto tong khebu sorkar no pho borao no upojukto onujayi ri ni ongthou hing ye, jodi se bini bsa upojukto jodi se ong nang khe, rang pho poicha rao pho no bung no ri ya ma sorkar ni thing yo brekhe bidhi bidan tong, abo ri ni ongthou hing ye, chung bo Bru songrongma tho, Bru chudri tho rao tini bo no chung, bo no mungha chung bo joto ni thing yo sirimo bai khe ye joto borao no maya ni bsing yo bo khe kosto khe tongmo ba. Are hing ye joto ni bo khorang yapri no chung ma hoih ou. Joto no sari kaham. Tini 29 tarik, 4 mas, 2024 wo chung hothat khe ye nuhmo bo ye chung keha baidhotamulok, Uttor Dergang bai Dokhin Dergang lasing ye chung keha Bru chudri tho ebong Bru songrongma tho, press meet ma keha. Bo press meet ma khemo ni karon khe tma hing khe, thangnaima 27 tarik Sonibar wo Sunaboti je thoimo ni tui ye khub dukkhito. Abo ni karon no se chung baidhota khe ye ma khelai ou. Khe mi bo jora ni khorang khna tongnai takhu rao no makchaihmo, bari bari khe kha kaham maya phaihmo, Sunaboti ni poribar wo dukkhito bsa kenoi ma, bini boyos khe 33 bochor. Bo tangsa yakhou sungnoi yakhou ni jora wo hothat khe durbhagyo bung no huh wo thanng thing yo hing khna ou. Huh wo thanng ye, saja jila wo maichu tui biya ni, bohouh mai kroi. Maichu tuinai ya hing khe nouh wo se cháphai nai hing ye bung pherao phaimo. Ordek ni lama wo, bini je bo hing samai ya, gothona ong thanng ha, durbhagyo ong bo ye. Bo jora ni khorang wo je bo gothona no khna tongnai takhu rao no joto kisu chini, bo NGO tongnai rao bo khorang no khna ye joto pho protibad khe ni ongthou hing ye ang joto no makchaih phi ou. Khe loge loge wo sorkari mohodoi no onurodh ma khe ou ang, kaham khe todonto krome Bharat borso ni ain bidan bidhi ni onujayi bo brouh no mai khe, si khe, omor jibon karadondo tong thou, bo pho no makchaih riphi ou, ebong tre mungha bini poribar wo joggota kroi pho, sahajyo dei bijyo dei khe ye, je bre khe ye Bharat borso ni ain wo tong, abo ni mutabek, bortoman ruling sorkar tongnai rao no, todonto krome sahajyo khe ni ongthou hing ye brao no pho no bari bari khe kha kaham yaphaih ye, bo saroi sakchang ni jora wo khna tongnai bo jora ni khorang, khna tongnai takhu rao no joto no protibad khe ni ongthou, chini jati ni bsing yo bodei khe ong tongmo kha sa ni ongthou hing ye joto no onurodh khe ye khulum kabo ye aini kaukma rao no pairi jaha, joto no khakchang ha. Khakchang ha, Rajaha ni Khupo channel bai tre krung ye tongnai tre video kta mai sanai ni baoh panda wo.